galon di segati ebe tenya welila fala ka chideme tenya welila galon di segati ebe tenya welila fala ka chideme tenya welila galon di segati ebe tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolomba uyo tenya welila fala ka chideme tenya welila saraga jugu bomuri tenya welila بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى القائل في محكم تنزيله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات أنبل ما شريف لا تيفي لاغي باغاو ماليكونو أني ماليكوكا أنت سيغي أنت نيني أمانغا فولينا نغا ولي نيماندون كورا كورا أو يسانغا أني واتي بلا جلي كرن كرن يلا واجلو كنete تمي أو منونكا كا أولا دنيا كافو بي واجلو كنكا أمي مالي فابا كونو باماكو نيامانا كاو فينو alako aga kitabu sanmain kono Sheikh Sala Karambe naleye anga jamana indoni ba doye wa waliju bade do lada do aga kalandeu sawon ube fara nyogonka kata ziara bake uga dugula kabe basiki balia ani lakana balia mali konnana a Sheikh Sala Karambe adenga noye a Sheikh Ibrahim Barasibe anaka kalandeu kategedi nyogoma konnana uye kurane kalankene ballabe kake duwaudonye ani hine nyini ka nyashi mogo minun tanyana kadam neflaula ani kado minun tora angani jamanai mangan konnana ani islame fure belajele kabe juma ma mekalo kile saba san bafla antani kononto islame ubora fan chaman fe kana kurane kalankene nyanamaya min sorola nene au angaje anganyamada ofe ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن
وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة
وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين ثناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من زماننا هذا وإياك الفتن وتداول آلهم جرأة واستضافهم إياي. اللهم اجعلنا منك في إياد منيء وهرد حسين من جميع خلقك حتى تبلغنا أمري معافا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ميكائيل وإسرافيل وإله إبراهيم وإسحاق ويعقوب أسألك يا ربنا أن تستجيب دعوتنا فإنا مضطرون وتقسمنا في ديننا فإنا مبتلون وتنالنا برحمتك فإنا مذنبون وتنفي عنا الفقر فإنا مسكين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا بك دعوك بك عمنا كوفو. صدق الله كالله أنكر مغوفه بوكرا كان يفوليك إسلام جماعي سيجي يركونا ani ga wele ke kata ben ani keleya ani tegadi nyogoma ani yafa nyogoma mungoso anga jamana imbi basiki chogomina anga nyamada o soroleunfe ka ben wakati ndema
mais ñina an kun ye ziyara décidé ka a dɔgɔda mais ala nana n'a ka na ye ɲɛjuw cayara jeli bɔntaw cayara mɔgɔ t'a dɔn i bɛ sigi yɔrɔ min na i t'a dɔn i bɛ n'i jɔ yɔrɔ min na o sababuya kama an ye ziyara annulé ɲina ziyara ma kɛ an filɛ nin ye sigi min na nin ye sigi in tɛ dɔwɛrɛ ye ka dugawu kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka dugawu kɛ ka ɲɛsin fitina min bɛ yen Sékou Sala a ye bɛɛ lajɛlen mara Sékou Sala a ye sinji tugu a b'a ɲini bara Sékou Sala ko k'a b'a ɲini a balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ a balimaw ye jɔn ye Sékou Sala kalandenw ye jɔn ye maliyɛn bɛɛ de don maliyɛn bɛɛ de Sékou Sala kalanden kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye sinji tugu n'o ye dɔgɔnɔw ni fulaw ye olu de ye furu tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu de ye balimaya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu biyadihi alkhayru innahu ala kulli shay'in qadir allahumma ya nuru as-samawati wal ardi wa ya imadu as-samawati wal ardi wa ya jabbaru as-samawati wal ardi ya ذو الجلال والإكرام يا ديان السماوات والأرض يا وارث السماوات والأرض يا ملك السماوات والأرض يا عظيم السماوات والأرض يا عالم السماوات والأرض يا قيوم السماوات والأرض يا الرحمن الدنيا والرحيم الآخرة يا الرحمن الدنيا والرحيم الآخرة يا الرحمن الدنيا والرحيم الآخرة اللهم إني أسألك أنك حمدا لا إله إلا أنت حنان منان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا قادر يا حي يا سميع يا بصير يا متكلم يا مؤتي يا مدرك وبحق أسمائك يا الله آتنا ما نظن في هذا اليوم وارزقنا ما لا نظن في هذا اليوم اللهم إنا نسألك من فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر برحمتك يا أرحم الراحمين الله أمبا نينيفه إيكا بن سباتان نيونتي الله أمبا نينيفه إمي سانولو تيجي دوغولو تيجي الله أمبا نينيفه أنا كوين كالفلاميلا الله سيتانيه دبالتانيه فتنة دونا أندو سكونا أنكرا سباقاويه an kɛra subakaw ye ala a bɔ an dusukun na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an de bɛ ka ɲɔgɔn denw dun an de bɛ ka ɲɔgɔn jeni an de bɛ ka ɲɔgɔn fa faga an de bɛ ka ɲɔgɔn ba faga ala an y'an yir'i la e de ye setigi se t'an ye dɛ ala fitinɛ min b'an dusukun na a ta ka bɔ an dusukun na ala an y'a ɲini fɛ kira manton kosɔn an y'a ɲini fɛ arasulu bonya kosɔn wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kerenkerenyara Sheikh Sala mo Ibrahima boyle talibo ulun non yelenga kem boyle ewa bismillah wa non e yele kide in tembelge e an kide kama in tembelge jamdo ewa bismillah kide in ndem boyo kide won obodin sele yo kide de won boyga won tagen daga ko de ga en boye Sheikh Sala Ibrahima ewa bismillah wa iwa yo ni men non mo ndige nje ga mo biye mawa mo ndige kide de mo biye ga yagale wade iwa ana gudu ken banjugu yayi ziyara kana yabe wa ziyara kana be yabe ga iyo jamana me ga bana woga nde ken yegi seywa udna ga wa siela wa nde ken nu yole wenwa ko sababu de iyo iba yayi ga kanalwa donc ni men iba yayi ga kanalyo ndema yankanda semmawa garibulu ngem boyeyo kide dia yiba yaal be kan ngenda ben tagayo ben duaw kan yo jamana ga mo biya duaw kan yo emme baawul ngale kida waga ken jamana ga duaw kan yen kan nga ndenga be boyenwa kone ewa bismillah Sheikh Sala emme non garibulu non wono ken emme dogon le fulon le non wono ken
imme ken imme bambe garibulu mo mobli imme ken imme bambe no mo na jange imme ken imme bambe wondi mebiye Sheikh Sala imme dogogine dina yela dogogine ba dogogine ken ko tumayne pul pomboli wara denyeli tanna denyeli dogogine ken ko tumayne tubu kanamige munyalle sawrara umale kida kama iyo mole Sheikh Sala ambadan wali jugobe nde woy ika ambadan wali jugay go kida kama igobe nde wulunge monda damma woyay ken taguma tag siewmali si siewma sababu jege nde gambambe be bambe tourno min me si siewma sababu jege won joba dimbe jagge yabye kombe wulunge be iye yela molum bila gandano ken bila be o woy ko sababu de wo pulo min kabal dogo min kabal nogi wonne tok ken onu mani dimbe be donc yengar go bileyo emme ko sababu de ga emme ken non yela mo bi kar go biley ken emma jawge jamana mena kida woge emme de gembe dogo gembe jawge sogde ke emma emme ken ambadende padamo amadende kanamo amadende padamo emma jamana gen duwaw kanayo burana kuba soy janga pole yasil kuba temdrele perana peni tantige janga jamana gen duwaw kana pour que balaw jamana mena yo daga balaw bana mule burude Sheikh Sala ko dega emme boy Sheikh Sala gie dunia ken woni go an sɔrɔla k'an ka kuma galamani tɛngu mɔgɔ minnu kun bɛ kuranɛ kalan kɛnɛ in kan u bɔra k'u ka foliw an'u ka nisɔndiyaliw an'u ka duwawu don Shirifila TV tɔgɔ la an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ nanna en dogewoli kunan dogewoli sanataw ganda nyamibu ganda baga tuwo jibu ganda torra jibu enge torra jibu enge sili yalla ngama gamna amana nambine yalla ganda amana jansongene milonge songene yogeni wala gan sili no yemmiline wegen yogen sili no yemmiline ganda tamaline fa panange bombe nan siga tamaloli e amanna bu yigene kan bo sabu jigeli nene Sheikh Sala gabena fa arna engi duwaw kananjo abril mallatende e bilni sili ono sabenna duwaw yigen kanne sabenna amana min baddine sila amana min baddum amana min abudinne amana min abrumbu amana min tabbenne amana min tabu yew min songri nanna en dogewoli kunan dogewoli sanataw ganda nyamibu ganda baga tuwo jibu ganda torra jibu enge torra jibu sili yalla ngama gamna amana nambine yalla ganda amana jansongene milonge songene yogeni wala gan sili no yemmiline wegen yogen sili no yemmiline ganda tamaline fa panange bombe nan siga tamaloli e amanna bu yigene kan bo sabu jigeli nene Sheikh Sala gabena fa arna engi duwaw kananjo abril mallatende e bilni sili ono sabenna duwaw yigen kanne sabenna amana min baddine sila amana min baddum amana min abudinne amana min abrumbu amana min tabbenne amana min tabu yew min songri eto la sanata duwaw kanu ijiwi jimbiya kan sila amana milongi songi ijiyo jimbiya kan sila amana nalu mana barkin tulli ana wegi cinyengi e ci nalon ci ba mana tegunda andami amana ijingi sili jimbiya kan sila amana tegunda andami ije siwosi jembiya na kan sila amana tegunda andami na arzu cinye banyamne ci lam banyamne ci ala pe banyamne ci milongi banyamne mi ko amana cinnambi mi jay nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam bon ko sabi bin mi wadde ziyara an wono wadede masina ziyara wadete do masina permi min fuddi jati Allah wadi Allah faabi kan jama jokki adno fu jokki mera javade ziyara masina tiagal majjum min tawi leydi jibi no leydi jiborni hana neddo motta jama so min nati dum banjugu hoto woni banjugu wonno do Sheikh Sala do mo jeya to mo rima to mo mawni to mo hubbi nana to min jeyi wado di ziyara nana hikadu fa hande leydi ana henni jibade dum wadi so min gartiri ga Cheikh Ibrahim Cheikh Saliou bangi mudum men ngari wadde du'aw famin do ana leydi ndi yalla Allah no umna leydi buuba yeren hono no mamirabe men tawrden ni leydi war laton fa burani dum wonno ko min tewti yo lando wadno dum ko ben baami duude di Allah subhanahu wa ta'ala buubin leydi lando moƴƴin leydi lando hokken kawral hokken jumbala ko hokken ko jidden fu ko bañiden fu e lando danne sarru mum haabe e fulbe gana habdube
haaɓe fulɓe en joddi abbata gila adna tagga kamɓe gondi kamɓe ñallidite kamɓe mbaldata a bonni guesan yoɓu guesan ana wonno hakkude amen ka fa mbarodiren yimɓe woɓɓe ni waɗi naata bala wonno ko jiipi Allah huncu bala o mi jayi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillah rabbil alamin ziyara in daminɛni sisan cɛ a bɛ san 18 bɔ an bɛ ziyara kɛ Masina mais ala ni ko ɲagami cogo kɔrɔnfɛla ninnu fɛ kɛlɛ kun bɛ yen o kosɔn an y'a yɛlɛma ka taga Banjugu yɔrɔ jumɛn yen de ye Sekusala ka dugu ye. Banjugu a bɛ Gundaga arrondissement na. Bon n'i y'a ye an bɔra an y'a annulé ɲinan an ma sɔn ka ziyara kɛ Banjugu ziyara ko a annulé la ka sababu kɛ dusumakasi mun ba anw kan o dusumakasi ye jumɛn de ye an ni ɲɔgɔn cɛ sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye fulaw ni dɔgɔnɔw ye o kɛlɛ mun bɛ an fanfɛla nin fɛ o kosɔn an ye ziyara annulé parce que jelibɔntaw cayara ɲinan kosɛbɛ o dusumakasiw bɛ yen o kosɔn an ye ziyara annulé. Bon an ka karamɔgɔ n'o y'an ka seku ye Mobara n'o ye Sekusala denkɛ n'o bɛ Sekusala nɔ la bi ale de jama wele ko n'a ma ɲɛ ko ziyara bɔra a ma an ka na an ka segin ka kuranɛ kalan an seko la walasa ka hinɛ se banbagatɔw ma ka hinɛ se jamana ma walasa fitinɛ min bɛ yen ala ka fitinɛ sumaya kuranɛ kalankun kun ye o ye bisigi kun ye o de ye ɲinan an ma ziyara kɛ Sekusala la ani mɔgɔ sugu caman jɛra bɛɛ kun b'a kɛ a siya dɔ ye bɛɛ kun bɛ Sekusala kɛ a siya dɔ ye mais Sekusala d'origine ye dɔgɔnɔ de ye Sekusala fa ye dɔgɔnɔ ye a mɔkɛ ye dɔgɔnɔ ye fan fila fɛ ba yan fan fɛ fa yan fan fɛ u bɛɛ dɔgɔnɔ ye mais ani fulaw ye sigi kɛ Sekusala denw n'i y'u ye i b'a fɔ fulaw de don ani fulaw ye furuɲɔgɔnya kɛ Sekusala ye kɛra bɛɛ lajɛlen ta de ye n'a taara yɔrɔ yɔrɔ la a b'o kan fɔ ala kun ye o nɔgɔya ye kumakan laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma o de ye bɛn b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka bɛn an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ alakira alayhi salatu wassalam a ko asabru miftahul farj ko sabali ko de ye hɛrɛ tile madama n'i ye silamɛ i kan k'i miiri o hadisa in na adamaden n'i tɔɲɔna i ka tɔɲɔ in i k'a di ala ma ala ka juru sara kana k'a juru sabaga e bɛ n'i ta sara mɔgɔ min na k'a y'i tɔɲɔ i bɛ taa sɔrɔ e ka tasarali bɛ juguya ka tɛmɛ ale ye mun k'e kan ale fana ka mɔgɔ dɔ bɛna wuli k'a bɛna tasara n'o kɛra an bɛɛ bɛ ban ɲɔgɔn na ne bɛ ala deli ka mɔgɔw deli u ka sabali o de ye kumakan laban min bɛ ne fɛ k'o fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ɲinan jara ko hakilina min y'a bila la ɲinan jara tɛ se ka kɛ an ka yɔrɔ la mankan bɛ yen o de sababu de kama an y'a yɛlɛma ka kɛ kuranɛjigi ye ka dugawu kɛ banbatɔ ninnu ye ala ka an ka jamana k'u lasuma an bɛ dugawu de kɛ ala ka an ka jamana k'u lasuma an bɛ ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ o b'a ko fulaw ni dɔgɔnɔ tɛ o mɔgɔw de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ halisa an bɛ ɲɔgɔn minɛ an bɛ dugawu ni fɛnkɛ o dɔrɔn de don n'aw tɛ foyi tɛ se k'an bɔ a la jara in kɔni san o san an b'a kɛ ɲinan an ye ɲinan ta ye cogoya min na ala ka san wɛrɛ ta fana yira an na ala k'an ka sanw caya san hɛrɛ a k'a d'an ma ala ka balawu ala ka kisi an ma elen en meeɗi yaadude aɗa foti kili tati belina gonga waaw minen min sukaaɓe Seeku Sala min kam mi ɓii Seeku Sala tigi sabu Seeku Sala jogino gogga a faami nen noon mi iwi toon nde Seeku hijjinde mi warti Bamako mi jooɗike kako ziyaru o waɗi ko hitande fof mi yaha ila e wuro Buuba Faye Banjul mi yeehi yo laamɗo ɓurnude faandi ɓuuɓa ala horma ko waddi hen e Seeku Sala ko ala horma walli Allah o yo laamɗo ɓurnude faandi ɓuuɓa yo laamɗo dande e sarde bomɓe aduna oɓe laamɗo huncane en fa ɗum hunco en dardi Allah en luwaɗo mum laamɗo ɓurnu fa ɓuuɓa fa jante hontane jantane jale en dardi Allah en luwaɗo mum horma walli Allah o laamɗo wan kawral nga sabi min jiiɗa ko ɗum waɗi ko ɓen fuu e gooto ɓiɓɓe Banjugu fuu yo ɓiɓɓe fulɓe fuu Seeku Sala waɗi so baña gara du ɓiɓɓe fulɓe gonto yo laamɗo huncan en en dardi Allah en luwaɗo mum ko waddi en e aduna yo laamɗo huncan en dardi Allah en luwaɗo mum
alhamdulilahi rabbil alamin an balima shirifla tv lagɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnniyala wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu ka an ka foli an'an ka wale ɲumandɔn bɛ aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka aw hakili lajigi k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an kun bɛ ɲamanakaw fɛ yen nɔ kuranɛ kalan kɛnɛba min labɛnna an karamɔgɔ a sheikh ibrahima bara sibe fɛ a n'a ka kalandenw faralen ɲɔgɔn kan k'a kɛ duwawu ɲini ye ani hinɛ ɲini ka ɲɛsin sabatɔw ma minnu tora kɛlɛ la ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kan ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi k'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a basigi ala ka bɛn ni keleya ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala k'o sabati an ka jamana in kɔnɔ k'a yira aw la k'a fɔ nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ shukran lakum wa dumtum bi khair. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela alonde sega tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme